Scorpion wins. Jan. Tere, Andri. Surelike heitlus. Surelike heitlus. Kõigepealt ma mainiks selle ära, et äge on olla jälle teie stuudios siin. Ja eriti äge on see, et nüüd saab mängida siis kõige viimast Mortal Kombatit. Ma hakkasin mõtlema selle peale, et on küll järjekorra numbriga 11, eks siis antud hetkel meil on ees beta, mitmik mängu beta siis, et kas on päriselt 11. Mortal Kombat või seal vahepeal on mingisugused asju veel olnud, mis kuidagi järjekorra numbrid on sassi ajanud? Vist mingid spin-offe on olnud, ma tunnistan sulle ausalt, ma nagu 100% ei tea isegi niimoodi. Mingid spin-off osasid võibolla on olnud, aga jah, nad ei muidu ei nimetaks seda sellise numbriga, kui see ei oleks... Kui see poleks nii-öelda 11, et ametlikult juunad siis loevad selle 11. osaks. Okay. Väga lihtsa, sest on lihtne vend. Mortal Kombat on minu jaoks isiklikult väga oluline mäng. Just selles mõttes, et ma mängisin esimesi Mortal Kombatid kollastega settide peal. Ma arvan, et mingi Mortal Kombat 2, 3 äkki, mingid siuksed mängud. Ja seal oli minu jaoks väga naljakas see, et ma ei suutnud arvuti nagu... olla ja siis konsooli juhitud vastastele mitte midagi teha, eks minu jaoks mäng koosneski ainult sellest, et ma nagu antsin oma õele räigelt peksa. Minu mõelest need kollase kasseti Mortal Kombatid, need peaks üldse olema mingid ROM-häkid, et tuli välja Mortal Kombat 2 ja 3 olid ikkagi Super Nintendo peal minu mõelest. Oi, ei õnnestu kombo. Aga Mortal Kombat 9 on eestlaste jaoks või Eestis eestlaste kaklusmängu kommuuni jaoks minu mõelest üks väga olulisi mänge. Kindlasti 9 oli, tegelikult 9 oli üleüldiselt, 9 tegi siis seda, et ta tõi nagu Mortal Kombati pilti tagasi. Et vahepeal need Mortal Kombatid, mis meil siin olid, nad ei olnud kõige paremad mängud, nagu et 9 tuli niukse uue värske verega ja 9 oli üldse maailmas, pani Mortal Kombati uuesti kaardi peale, et mitte ainult eestlaste jaoks, vaid üleüldiselt see oli väga oluline osa, võib öelda. Ja siis 10 mingis mõttes võttis teda natuke kaardi pealt vähemaks? Kusjuures 10 oli üks enim müüdavaid Mortal Kombateid, nagu ma aru sain. Ma arvan, et see oli sellepärast, et 9 oli nii hea. Võib-olla. Minul isiklikult ka see 10 ei istunud, 9 oli just kui parem. Aga no see on jälle selline maitse asi, eks ju? Jah, mul on hea meel, et meie maitsid siin puhul ühtivad ja mul on väga palju tuttavaid, kes saavad täpselt samamoodi. Ja minu mõelest seal 10. Puhul oli veel see, et tegelikult need turniirid, mis korraldati ja maailma tasemel see mängimine, mis oli, et see oli ikka päris korralik selles suhtes, et aha, sain ära teha. Et auhinna rahad olid suured ja turniire oli palju ja see hype Mortal Kombat 10 ümber oli tegelikult väga suur, et ma ei imesta, miks Mortal Kombat 11 nii väga oodatakse, et 10 sillutas selle tee, 9 ja 10 sillutasid selle tee nii hästi ära, et 11. jääb nüüd üle ainult kõndida seda mõnusat radapidi. Kui me vaatavad mõtlevad, mis see klõbistamine siin toimub, siis see ei ole see, et meie PlayStation 4 pult oleks katki, vaid Jan mängib praegu seda mängu nii-öelda tõelise kaklusmängija puldiga siis. Ja ma ise, tegelikult ma mängin mitte ainult seda, vaid kõiki võitlusmänge mängin nii-öelda arcade stickiga, sest ma lihtsalt ei oska puldiga mängida. Seal ei olegi mingit, see ei ole mitte kuidagi muud moodi seotud millegagi, ma lihtsalt ei oska tavalise puldiga neid liigutusi teha. Ja ega peab tunnistama, et ega arcade stick ei tee siin paremaks, et ega ma arcade stickiga nüüd oluliselt paremini ei oska, aga ta on lihtsalt rohkem käe järgi, ma olen sellega rohkem aastaid mänginud ja ma kuidagi tänaseks tunnen ennast sellega mugavamalt, aga tegelikult ei anna see mitte mingit eelist, et kui sa oled halb, siis sa oled halb. Või... No mingis kontekstis seal on, et ikkagi pöial suudab sul teha minutis kindel arv liigutusi versus 5 näppu suudavad sul teha 5 korda kiiremini neid samu liigutusi. Jah, teoreetiliselt küll. No siin on jällegi see, et kui palju seda vaja, eks ju, on, et mängus nagu... Mängus nagu Mortal Kombat on see võibolla hea, aga näiteks kui sa mängid dive kicki, siis ei ole ju vahet, sest sul on ainult mingi 2 nuppu. Nooled ja 2 nuppu, eks juba, et see oleneb täiesti mängust ka. Kas sa siis dive kicki mängid ka selle? Dive kicki ma põhimõtte pärast mängin selle samaga, sest et noh, miks mitte? Et mul on üks nagu eelistatud pult ja siis kui sa ühe asjaga ära harjud, siis sellega sa ka lõpuni välja mängid, et dive kicki ja tegelikult kõiki võitlusmänge ma mängin arcade stickiga, sest ma lihtsalt kuidagi asjad tulevad muus heas
ei pea nagu mõtlema, mis nuppu ma kuskil vajutan või mis toimub. Aga tuleme nüüd tagasi Mortal Kombat 11 beta juurde. Eks siis, mis minul on siirad kahju siin betas, ei ole nii-öelda diivani peal veritsusmängu. Et beta koos on pandud sellest towerist ja põhimõtteliselt online mitmikmängust. Hetkel sa siis mängid towerit. Mina, jah, selles mõttes on ta, sul on õigus, seda diivani go-opi ei ole. No ma saan aru, see on aru saadav, kui nad tahavad hoida midagi nagu päris mängu ilmumiseks. Mm-hmm. Video tegemise aspektist on mul hea meel, et me sinuga seda koos ei mängi, sest ma panin praegu kõige kergema raskusastme ja samal ajal, kui ma juttu räägin, ma ikkagi ei saa hakkama ja pudistan ja pausid tulevad sisse, et see oleks väga, väga nigel video, kui me siin koos mõlemad nagu kokutaks ja pausideks. Kui mõelik. Aga selles suhtes, noh, eks nad tahavad ise ka vaadata, kuidas see online nagu toimib. Ma mõtlen siis just nagu, noh, beta on ta õige nimega selles mõttes, et tega nad midagi enam ümber tegema ei hakka siin mängus drastiliselt, aga nad saavad aimu, et palju nende siis serverite stressi test oli juba küll ära, aga nad saavad ikkagi aimu, et kuidas asi töötab. Mm-hmm. Et kui kõik hakkaks mängima nii-öelda diivani peal koos, nad ei saaks seda statistikat, mida neil vaja on nagu tegelikult. Et selles mõttes ma täiesti mõistan, miks see on välja jäetud. Aga tuleme nüüd konkreetselt Mortal Kombat 11 juurde. Me mõlemad oleme seda mänginud. Mis muljed see on jätnud? No, tal on, mulle meeldib see, et esiteks, praegu nii hästi ei õnnestu, see vana Mortal Kombati, see õige asja on ikkagi sees, et sa saad sweepida lõpuni välja juustuselt. Mm-hmm. Aga muidu minu jaoks võrreldes Mortal Kombat 11 ja Mortal Kombat XL vahe, siis ta on palju kuidagi värvilisem ja kirevam, et taustad on kuidagi ägedamad. Ta visuaalselt näeb parem välja. Ta on nagu, minu jaoks on ka see, et ta on rohkem tulnud samas suunas, mis oli 9. Et see 10 kuidagi läks minu silmis natuke selle Injustice teed, et Injustice tuli vahetult enne 10 välja. Või no mitte vahetult. Noh, ühesõnaga enne 10. Ja ta kuidagi Mortal Kombat 10 või siis XL, kes tahab nimetada, kus tahad, siis ta oli kuidagi nagu depressiivisem ja aeglasem ja uimasem ja ta ei olnud minu jaoks selline peomäng, mida mina olen alati Mortal Kombatit pidanud. Jah, visuaali poolest ma pean ütlema, et 11 näeb igati näeb kenam välja, et mind nagu kutsub, kõnetab see nagu mängima palju rohkem kui 10 minu mõnest. Ja see tegelaste design, noh, aru saadav ka, eks ju, meil on aega on edasi läinud, eks ju, et oleks ju nadi, kui mäng näeks viletsam välja, kui tema eelkäija, eks ju. Mm-hmm. Selles mõttes on kõik õigesti tehtud. Ma ei saa midagi halba öelda. Mulle tegelaste design siin meeldib nagu rohkem, või noh, kogu visuaal tegelikult meeldib mulle rohkem siin mängus, kui ta meeldis XL-is. Et 9 oli siuke äge vaatemänguline, 10 minu mõelest võttis paar nõksu nagu tagasi või paar sammu astus tagasi ja 11 on taas selline, isegi kui sa ei mängi, kui su sõbrad mängivad diivani peal ja kui sina vaatad seda kõrvalt, on ikka nagu äge vaadata, sest mm-hmm. visuaalipoolest on hästi disainitud mäng. Mm-hmm. Kui ma mängitavuse poolt hindan, siis kõik, kes on nagu 10-ga ära harjunud, see 11 on hoopis teise tempoga ja hoopis teissugune mäng. Tahab veidikene nagu harjumist saada. Ei ole päris nii, et kui sa 10-s olid kõva sõna, et siis no, siin sa pead ikkagi natuke nagu hakkama ümber harjuma. Ja mina arvan, et see on hea, sest et noh, kui kaua sa jaksad sama mängu, eks ju mängida. Et ma ei ütle mitte midagi halba Tekkeni kohta, sest ma ei ole Tekkeni ajaloo ja mängitavuse ja kõigega nagu nii sina peal, et ma saaks nüüd põhjalikult analüüsida. Aga mulle tundub, et see erinevus nagu on pigem on värskendav, et on huvi hakata jälle uuesti nagu õppima asju ja harjutama, et tõesti see sama mängu nagu kordamine, ma ei näe pointi. Ja mis ka kõige olulisem vähemalt minu seisukoha pealt on see, et on see läbi ka nüüd algajad sõbralikum, kuna kõik mingis mõttes algavad samast punktist. Natukene, jah, noh, need, kes teavad võitlusmänge... No, neil on nii eelis. Aga mis on üks asi, mida vanasti, mis nüüd võrreldes 90-ga, eks ju, praegu läks vastasel see Fatal Blow läks nii-öelda süttis seal elude riba all, et see on nüüd üks asi, mis võib mängu käiku väga drastiliselt muuta, et kui vanasti meil oli see X-ray, eks ju, mm-hmm. mida sai siis, korjasid selle baari täis või kogusid baari täis, said selle X-ray rünnaku teha, nüüd sa saad seda teha siis Fatal Blow nime all ühe korra mängus, aga kuna see avaneb see võimalus olles siis, kui sul on elusid väga vähe, siis see annab nagu tegelikult algajatele mängijatele teatava eelise, et kui sa oled sükses hädaseisus, eks ju,
sa võid nagu hakata klõp- , noh mul ei ole praegu midagi klõpsutada. Las ta natuke nüpeldab mind. Ah, no ta tegigi selle ära, on hea. Et see võtab päris korralikult elusid ja sellega võib mängu käiku täiesti drastiliselt nagu ringi keerata. Ja mis ka minu mõelest on uus, on see, et see, see X-ray baar, siis nimetame seda nii, nagu me teame teda, et see ei kandu nii-öelda ühest matsist teise edasi. See on see nii-öelda nagu osad mängud teevad, et sul tekib see võimalus alles siis, kui sa oled eludega vähemuses nii-öelda. Jah. Sest no, muidu oli see, et sa said näiteks seda kasutada kohe matsi alguses, sellepärast, näiteks. Et sul eelmisest matsist oli see baar täis. Just, et see on nagu üks asi, mis võibolla paneb taktikaliselt natuke ümber mõtlema. Ja siis samamoodi see Skorpioniga on hea näidata. Praegu ma kasutasin ühe jupi sealt oma alumisest baarist ära. Et kogu see kombode ja jätkamine on ka ehitatud ümber teistmoodi, et ma ei saa nagu kogu aeg seda keti kombot nii-öelda pikendada. Et kui mul baar ei ole, siis ta lihtsalt lööb mu vastase pikali knockdowni ja ongi kõik. Et, et see on jälle selline nagu tehniline iseärasus, mis minu mõelest teeb värskeks kuidagi. Et, nendele, kellele meeldib selline kiire mängitavus ja hästi kiire nagu kombode rohke selline möll, siis võibolla ei ole kõige parem mäng, aga kes pigem mängivad sellist rahulikumas tempos, natuke võibolla Street Fighteri stiilis, kus sa ootad ja mõtled ja vaatad ja sa tead, et sul ei ole nagu väga pikaks võimalik seda komboteks ju krudida, et võibolla neile on see kuidagi rohkem meele järgi, et mine võta kinni, eks ju, see on jälle puhtalt maitse asi, aga minule isiklikult meeldib, kui mängud teevad, toovad sisse mingeid uuendusi, sest ma ei oleks viitsinud hakata mängima Mortal Kombat XL-i uuesti nüüd otsast peale, lihtsalt parema pildiga, see ei oleks pakkunud mitte midagi. Näita, mis siin mängus või selles beetas veel saab teha? Kui me läksime juba selle nagu kõrgema taseme mängu juurde või nagu ütleme siis, noh, kes on nagu kõvemad asjaarmastajad, siis üks asi, mis oli ka XL-is olemas ja on siin ka, mis on väga hea, on see, et siin on olemas, kui me võtame move listi, siin on kõikidel tegelastel olemas see nii-öelda frame data. Ehk siis frame data või move data, ütleme, et ma ei hakka pikaks seda juttu venitama, see on nagu löögi kiirus. Ehk siis sa näed kohe ära, kui sul on mingi rünnak, siis seal all need igasugused startup, active ja recovery ja nii edasi, need frame'i numbrid on sul kohe olemas, sa ei pea hakkama netist otsima. Ehk siis hästi laias lastus või hästi prostalt öeldes löögi kiirus. Ehk siis kui kiiresti, kui sa vajutad nuppu, kui kiiresti su tegelase löök välja tuleb, eks ju, ja siis see nii-öelda block advantage, mis seal taga on ka näidatud, ütleme siis nii, et kui vastane sinu löögi ära blokib, kas sul on piisavalt aega selle rünnakuga tulla veel nagu välja ja hakata ise blokkima või kui vastane sinu rünnaku ära blokkis, siis ongi kõik, siis sinu see recovery võtab nii kaua aega, et sa ei saagi midagi vajutada, vastase saab nagu vaba siis kombo vabaduse või nagu löögi vabaduse, eks ju, et võitlusmängud käivad nii-öelda korra peale, et kui mina oma korra nagu ära kasutan, põm-põm, noh, kui ta oleks nüüd blokkinud, eks ju, noh, proovime lasta nüüd, tule nüüd ründama, kallis inimene, kallis robot. Nii, tema tegi oma, nägid, praegu oligi see, et noh, ma läksin nii aegase rünnakuga meelega, eks ju, et ta jõudis veel ühe korra lüüa enne, kui mina mõõga jõudsin välja võtta, eks ju. Et see ongi, kõik see info rünnakute kohta on menüüs olemas ja minu mõelest see on nagu hea asi nendele, kes tõesti nagu võistlustasemel mängivad võitlusmänge, et nad ei pea hakkama netis kuskil surfima ja nad ei pea nagu olema, ei pea veenduma, et eks ju netist sa leiad mingilt suva leheküljelt selle info, kas see info ka tõele vastab või kui õige ta on, et noh, kui mängu tegijad on ise selle pannud siia sisse, siis võiks ju eeldada, et mängu tegijad ei pane mingid suva numbreid lihtsalt nagu kirja, et see on väga-väga hea asi. Mis sa veel küsisid, ma lähen korra välja, siis ma saan näidata. Minu jaoks on need asjad alati olnud täiesti suvalised ja ebavajalikud, aga ma tean mängijaid, kellele see väga meeldib. Sul on võimalik oma tegelast hakata siis nii-öelda disainima või kujundama, et igal tegelas, ärme Skorpionit võta, sest näitame muid tegelasi ka, muidu kuna Skorpion on mu lemmik tegelane, siis ma temaga mängin nagu rohkem, aga näiteks sa võtadki selle tegelase ja tal on erinevad nii-öelda hakkame siit valima, ma saan talle panna mingi muu maski ette. Ja neid kindlasti, ma olen enam kui kindel, et kui beta saab läbi ja tuleb täismäng, et seal on kindlasti need valikuid veel ja neid saab rohkem lahti lukustada. Ja ma arvan ka osta. Ja kindlasti, no mine tea, eks ju, tänane päev on nagu ta on, eks ju. Et samamoodi on
ma nüüd ei tea, kuidas sellega hakatakse, siin on abilities, eks ju, sa saad siin ise hakata mingeid asju kokku komboma, et sa saad just kui oma tegelase movesetti vist hakata ise nagu täiendama või midagi. Ja siis nagu oma näolisemaks oma näolisemaks tegema. Ma ei tea, kui lubatud see nagu, või, võibolla ma ajan pada, võibolla ma ei ole siia viitsinud süveneda, kui aus olla, sest ma kujutan ette, et kõik igasugune abilities asi saab olema turniiridel keelatud. Sest sama oli, mõsetav, sest samamoodi nagu oli kunagi oli Street Fighter Cross Tekken, kus oli see gemmide või nende vääriskividega oskuste sättimine ja see võttis turniiridel nii palju aega, pluss mängijatel olid need oma mälu pulga peal kaasa, see oli igavene peavalu, et ma arvan miski pärast, et see saab olema keelatud, aga ma tean väga palju mängijaid, kellele meeldibki siuke, oh, ma teen nagu selle tegelase oma näoliseks, pluss teine asi on see, et igasugused Dead or Alive, minu mõelest viimane Dead or Alive 6 nüüd, mis tuli alles hiljuti välja, seal samamoodi sa saad neid kostüüme lahti osta, lahti lukustada, see võtab küll päris kaua aega, aga see on jälle, see on nagu äge lisa, et sa saad mingis mõttes oma näolisust lisada. Tekken 7 samamoodi said seal oma tegelasele uued rõivad, kõik asjad panna Soul Caliburis samamoodi, et see on tegelikult on nagu äge ja mis kõige parem, noh, kui ei meeldi, sa ei pea seda kasutama, sa võid sellest lihtsalt mööda vaadata, nagu mina näiteks teen. Ja mis minule ilmselt kõige olulisem on siin on fotomood. Jaa, näiteks seda küll jah, et just võibolla videomängu ajakirjanikele ja blogipidajatele või niisama ka eputajatele, et sa saad nagu ise võtta korraliku resolutsiooniga screenshotte mängust. Et see on väga äge lisa. Ja noh, siin ei ole seda muidugi lahti, noh, need tavaasjad siin on noh, kohe näha, eks ju, see ei ole betas lubatud, practice ja tutorial, training, noh, see on eks ju tavaline, see peab olema igas mängus, et sa hakkadki oma kombosid välja töötama, treenima, sest kui sa oled frame data kõik läbi uurinud, siis sa pead hakkama training mode'is ka seda harjutama, eks ju, et vastase vastu mängides, noh, seal on kaks asja, eks ju, et sul ei pruugi seda võimalust tullagi, kus kombot harjutada või siis kui see võimalus tuleb, eks ju, ja kombot ei oska, siis sul ei tule seal, garanteerin sealt ei tule mitte midagi välja, et sul peab ikkagi olema lihas mälus kõik see asi sisse treenitud. Aga lähme sinna, mis siis selle beta puhul kõige olulisem on. Online. Local on ka olemas, nagu me enne mainisime, lihtsalt see on praegu lukus peetas, eks ju. Ma arvan, et need me peame jätma selleks videoks, mis tuleb siis, kui mäng väljas on. Just. Lähme siis teeme paar. Nüüd tuleb see koht, kus sina pead hakkama rohkem kommenteerima, mina pean hakkama keskenduma mängule. Ma juba olen oma peas välja mõelnud, et ma siin enne see video algus salvestasin katteplaane natukene ja isegi kui me praegu ei räägi, siis ma suudan selle materjali monteerida väga vaadatavaks, et mul on backup plan olemas. Sellega ongi see, mis on minu mõelest hästi pull, nagu mängides seda peetad, kuna seda practice mode ei ole, siis ainukene harjutamine, mis toimub, ongi selles toweris, kus sa saad panna kerge vastase ja hakata seal nagu proovima. Et teeme siis klassikalise, teeme siis kahe võiduni, vaatame, kas vastane peab kaks või kas mina pean kaks võitu vastu, eks ju, või tuleb enne mingi ühenduse jama või läheb keegi ära. Aga teeme siis kahe võiduni ja vaatame, kuidas õnnestub, et praegu ongi, kuna see on beta, kõik on siuksed suht algaja tasemel alles, et väga kõvasid. Mina isiklikult ei ole veel näinud nagu mingeid väga müstilisi mängumehi, kes nüpeldaks halastamatult ära, aga ma tean, et kindlasti välismaa mängijatest, kes on noh, kes ongi nagu ikkagi professionaalsed e-sportlased sellel nagu professionaali tasemel, et noh, nende fundament on juba nii tugev, et nad nagu nii on teistest peajagu üle. Aga vaatame, mis siis nüüd saama hakkab. Ma väga palju ei ole saanud seda harjutada, sest pole olnud aega, aga sellest ei ole midagi. Ega Peetart on ei ole olnud väga kaua. Peetart ei ole ka väga kaua olnud, jah. Mina olen siin Peetasse oma head 7 mängu alla pannud, neist mõned olen võitnud, enamus kaotanud, mõned päris põimsalt kaotanud. Mis minul beta online puhul hästi meeldis oli see, et inimesed nagu nautisid seda mängu. Eks siis, et just kui igasugused fatalityd ja brutalityd ja X-rayd ja kõik need asjad olid nagu noh, ilmselt tuleneb ka sellest, et tegemist on beta, aga kõik on meil nii uus nende jaoks. Eks siis, et isegi kui sa said väga haledal pekse ja sulle tehti lõpus nii-öelda siis nii-öelda täielik põrmustamine, siis see oli meeldiv, siis see nägi nii lahe välja. Olimõte selles, et sa olid täiesti katki omadega.
kusjuures selle mängija kohta ma ütlen kohe ära, et vahepeal see sama see mõõgaga, see kaks lööki jutti, see on nii aeglane. Ta lasi mul seda lõpus mingi siin viis korda jutti teha umbes, et ega ta... Aga nüüd ta vist sai aru, et ma kuritarvitan seda. Et... Ikka midagi ta saab aru, mis toimub. No vaatame. Oi, ja siin oli kombo koht oli ja nupud olid täiesti sassis. Ei saanud hakkama. Jäin hiljaks. Ei ole lihtne, ütleme nii, kui ei oska mängida. Mortal Kombat 10 või XL-ile tuttavalt on ka siin siis sellised keskkonnasisesed asjad, mida saad siis kasutada, näiteks seal on praegu saag. Tee kahe vahel. Seal maas, jah? Jah, eks siis sa saad saega. No, kui oleks pihta läinud, siis oleks näinud, kuidas sa lõikad talle kõrri sellega. No nii, brutality. Pirrak, pea otsast. Või nagu sa enne ütlesid, istu maha. Istu maha, kõik. Puhka jalga, istu maha. Puhka pead. Nii, sain siit esimese võidu kätte. Läheme järgmise mängu juurde. No, sa võid võtta uue. Valib uue tegelase. Ma võtan ka siis uue tegelase. Teeme siis nagu... Noh, mis vahet seal on, eks? Tegemist on kõigest ju videoga, mis... Kõigest terve internet saab näha seda, eks ju, mingi... Milleks? Ma tunnistan sulle ausalt, ma vist ei olegi kellegagi mänginud rohkem. Võtame... Vaatame, mis juhtub. Võtame... siin on sama asi, enne, mis jäi veel maini, vaata, siin on samamoodi, igal tegelasel on variatsioon, ehk siis mul on kolme variatsiooni vahel valida. See on jälle puhtalt maitse asi, osadele meeldib, minu mõelest, noh, ma ei tea. See teeb nagu mängul, see annab mängule näilise laiuse, ehk siis sul läheb kauem aega, et tutvuda ja õppida, et sa... Vaatadki need variatsioonid ühe kaupa kõik läbi, eks ju, oma lemmik tegelasel. Pead ka teadma teistel tegelastel neid variatsioone. See on siuke, noh, kuidas ma ütlen, mingis mõttes nagu, ongi noh, näiline nagu pikendamine. Aga ta annab nagu ka, teeb nagu huvitavaks mingis mõttes asja, et noh, mine võtta kinni, eks ju, mis see õige, mis vale. Et lisaks sellele, et sa pead ise õppima neid tegele, siis sa pead ka nagu vastaste puhul teadma neid asju. Ja sa pead just täpselt, aga see on ka igas võitlusmängus, et sa pead teadma, mida sul on nii-öelda oodata. Et kunagi ei saa niimoodi, et... Ütleme, et kui sa tead, et sul on eks ju suur mingi sõike mehekolakas, sõike nii-öelda grappler, et noh, et see ei ole mõtet talle nina alla ronida, et siis ta teeb sulle suure kahju, eks ju. Et näiteks kui sul on siuke juba näed disainist ära, et on siuke pisiki väike äbarik seal, siis arvatavasti ta on kiire ja arvatavasti tal on mingid siuksed võibolla mitte kõige meeldivamad trikid kusagil taskus, eks ju. Oi. No, vaatame. Minu kogemus peetega on see, et hästi palju mängitakse Scorponiga. Ja siis sellele tasakaaluks ma ise siis olen kõiki neid tegelasi vähemalt korra proovinud. Ja aga ma ka ise meilsamini mängiksin Scorponiga, vähemalt antud peetas. Minul on nagu see, et oi. Minul on nagu Scorponi vastu siuke igipõline armastus. Ma olen kuidagi Scorponit, ta meeldis mulle seal filmis juba, mõlemas filmis tegelikult. Sulle meeldisid mõlemad filmid vähem? Oi jumal, kulda vähem filmid ju, issand jumal. Mortal Kombati filmid, ma ei tea, mul ei ole sõnu, no midagi nii head annab, nii geniaalselt annab välja mõelda nagu. Videomäng, mille eesmärgiks on ainult vastasega võitlemine, sellest võluda välja kaks korda poolteist tundi, eks ju, no. Ainult Street Fighteri film suutis seda, aga kõigest ühe korda. Et noh, kuld, puhas kuld. Jah. Siit õnnestus mul ära noppida kaks võitu. Võtame siis mingi tegelase, vaatame need tegelased üle, eks ju, kui me siin juba mängime. Aga beta puhul mina... Võtame siis ka palli. Mina ütlen niimoodi, et pigem ikkagi väga, väga positiivne mulje on. Et ma ei... Kuna enam ei tegele võitlusmängudega nii tõsiselt, et oleks siuke nüüd kõva siuke e-sportlane, et ma ei oska öelda tänasel päeval, kui palju ma seda mängima jään. Aga kindlasti mul on pigem on huvi seda rohkem mängida kui Mortal Kombat XL-i, ütleme siis nii. No mul on ka praegu see suga tunne, et ühel või teisel mõel antud mängu ilmumine kindlasti elavdab Eesti kakkosmängu maastiku. Siin me näeme päris korralik paint droppe. Aga see võib olla ka ühendusest või jumal teab millest. Aga neti ka, kui ma nüüd pean ausalt tunnistama, siis...
Mortal Kombat XL-i netikood oli ikka täielik rämps ja 9-st ma, no 9 oli mängitamatu online'is minu jaoks. Et siin on ikkagi asi on oluliselt parem. Ma ei oska, võt, kuna me mängime, me ei mängi, eks ju, me ei mängi praegu monitori peal, me mängimegi, eks ju, telekaga, kus on ka veel oma siuke pisike delay sees. Ma ei oska öelda, eks ju, noh, ma analüüsin praegu silma järgi, eks ju, ütleme niimoodi, et ma ei tea, mis, mis numbrid näitaksid, kui me kuskil mõõdaksime seda, aga mängitavuse koha pealt ta on kindlasti, netikood on parem kui, kui 10 ja 9. Ja kui sa ütlesid enne, et mingid frame dropid olid, et noh, siis sa võid kujutada ette, mis, mis nende teistega, eks ju, kui see on siin mängitav, oh, proovime. Kusures ma vist nägingi esimest korda praegu selle online puhul frame droppe. Ma ei ole nagu varem, varem tähelnud seda niimoodi. Mis on juba väga hea märk. Just. Aga jah, esmapilgul pigem nagu positiivsed, positiivsed emotsioonid. Mm-hmm. Ja tulles tagasi siis nii-öelda selle Eesti kaukusmängu kommuuni elavdamise juurde, siis jah, ma arvan, et see mäng ühel või teisel moel kindlasti tuleb Eesti nii-öelda offline turniiridesse. No siin on see ka, et Mortal Kombat ja Tekken Street Fighter Eestis vist natukene vähem, aga aga need on kõik sellised mängud, mis on teatava ajaloolise taustaga, eks ju, et inimesed teavad neid mänge, et noh, ma saan nagu aru, miks need mängud on miks Mortal Kombat on populaarne. Tekken minu meelest ei ole kunagi nagu rahvamäng olnud. Nii ja naa, Tekkenit ikka mängitakse. Ota... Ja just ma mõtlen, et nagu jätta siis, jätta siis need, need mängijad kõrvale, kes tegelevad igasuguste preimide lugemise selle teemaga. Tekken 3 oli minu mõelest siuke asja, kui PlayStation 1 tuli, siis see oli igal mängijal oli kodus olemas. Sul ei olnud midagi muud mängida PlayStation 1 peal. No, okei, okay, oli, aga noh, selles mõttes, et nagu sellist, sellist kaklusmängu, et selles mõttes küll, jah. Ja tegelikult oli, tegelikult oli ka Tekken 3 oli ju igati mõistlik ja hea. Ma ütleks isegi, et ma saan jällegi aru, miks ta... Oi, miks ta nii... Aha. Miks ta nii populaarne oli? Mhm. Praegu on hästi aru saada, et selle tegelasega ma ei oska mitte midagi peale hakata. Aga vaatame, äkki saame kuidagi juustuselt ära. Äkki kuidagi nillida. Oi. Ma tahaks selle ühe... Oh, sain kuidagi läbi äda pihta talle. Võt need X-rayd ja samamoodi nagu need finishing move'id, nad on väga ägedad, aga nagu me enne siin rääkisime ka, et kui sa ikkagi kogu aeg näed seda sama asja, ta veits nagu muutub igavaks. Mm-hmm. Ja sest, et sama asja nägemine 10-15 minuti jooksul mitu korda on, on tüütu, jah? No proovime uupi mingi, ega ma ei teha ei oska. 1, 2, 3... Noh, vau, wow, päris ilus. Et selle, selles suhtes jah, et see on algus on väga kift. Vot see on minu mõelest võibolla üks positiivne asi, et need X-rayid ära võeti. Et, või noh, õigemini X-rayid vähendati, pandi see Fatal Blow sisse. No näed, ta ei soovi rohkem mängida. Ta ei soovi rohkem kaotada. Et alguses esimesed korrad, see on väga, väga äge ja visuaalne ja eriti veel, noh, Mortal Kombat on teada tuntud oma brutaalsuse ja vere rohkuse poolest. Aga... mingil hetkel see muutub tüütavaks ja ei viitsi, lihtsalt ei viitsi. Ei viitsi seda taluda ja vaadata kogu aeg. Mm-hmm. Aga selline oli Mortal Kombat 11 beta. Mäng ise tuleb välja nüüd 22 aprill. Peaks olema küll, või 23. 22 või 23, ma isegi ei mäleta ausalt öeldes. Aga see on netist kõik googeldatav, et yeah. Saate meid täpsustada, jätke siis kommentaaridesse, jätke siis kiri, et kas, mis see õige kuupäev oli ja kas panime mööda või pannud. Ja kõik muud kommentaarid ka ja mis te võite veel kirjutada, huvitav oleks lugeda, et kui kellelgi on oma vanemate Mortal Kombatitega, just ma mõtlen 1, 2, 3 ja miks ka mitte 4 ja 5 ja mis seal kõik vahepeal on, ma ei teagi, ma 6-7 pole mänginudki. Et jätke kommentaare, mis teile meeldis, kas teile meeldis ja äkki on mingi lõbus lugu seoses Mortal Kombatiga, seda oleks eriti pull lugeda. Ja ma olen enam kui kindel, et nii level 1 kontekstis kui ka meie videote kontekstis te kuulete Mortal Kombat 11 kindlasti veel. Näeme järgmine video. Ciao. Ciao.